felly mae heddiw rydw i am darllen cofnod darllen i chi. Dyma rhai o lyfrau rydw i wedi darllen yn y lockdown. Yn gyntaf, nes i ddarllen 2 am 5 prysur. Awdur Enid Blyton, addasiad Cymru, Manon Steffan Ross. Rydw i wedi rhoi 5 seren i'r llyfr yma. Beth oedd dy hoff ran pan oedd Dick yn achub y ceffyl o ryd? Hwn ydi hoff lun fi. Roedd y llyfr yma'n ddoniol. Beth am i chi ddarllen o? Tro yma y teitl ydi Byd y Goeden ffwrdd â ni. Gwadd y penblwydd. Awdur Enid Blyton eto, addasiad gan Manon Steffan Ross. Rydw i wedi rhoi 5 seren eto. Beth oedd dy hoff ran pan wnaeth Joseph dymuno am gael ferlen? Wnaeth y dymuniad ddod o wir. Roedd y rhan yma'n hwyl. Wnaeth y anrhegion dechrau dyfu coesau a rhedag i bob man. Llyfr da arall oedd hwn. Beth am i chi ddarllen o? Nesaf ydi 5 prysur eto. Mae gwallt Jo. Hogan ydi Jo. Joanna. Dyn nhw rhy go iawn. Mae gwallt Jo rhy hir. Enid Blyton eto, addasiad Manon Steffan Ross. Dwi yn gwneud 5 seren. Hoff ran fi oedd pan oedd pawb yn saff ac oedd y pobl drwg wedi cael eu carcharu. Hwn ydi hoff lun fi, Tom a Jo. Dwi wedi darllen llyfrau 5 prysur i gyd. Mae'n wych. Beth gwahanol wan. Teitl ydi yr Wmp o Blwmp. Awdur Dwynwen Lloyd Llywelyn yn wahanol. 5 seren eto. Pan oedd yr Wmp o Blwmp yn dweud, "Alright, beidio wai." Edrychwch llun doniol. Sa chi'n licio darllen hwn hefyd, mae o'n hwyliog. 5 prysur unwaith eto. Pnawn diog. Da chi'n gwybod? Beth oedd dy hoff ran pan oedd y heddlu yna i gael y dynion drwg? A dyna'r llun. Dyma Siôn yn sbecian trwy'r coed ar y dynion drwg. Dwi'n meddwl bod chi wedi sylwi, dwi chydig o fan am y 5 prysur. Go dda Tom. Da chi'n gwybod, awdur. Wnes i mwynhau y llyfr. Pan oedd Tom yn chwarae gyda'r ci melyn. Tom di hwn, mae'r ci melyn yn rhywle arall. Llyfr da arall! Ac yn olaf am heddiw. Goeden ffwrdd â ni, Gwlad y Modiometrys. Dwi wedi gorffen hwn neithiwr. 5 seren, beth oedd dy hoff ran, pan oedd trwy'n sosban fel trwy'n eliffant. Dyma fo, tudalen 50. Mae hwn yn doniol iawn. Edrychwch arno fo. Dyna
Felly, beth am i chi ddarllen chydig bob dydd fel y fi? Hwyl fawr am y tro!